তাহলে আমরা খাবো। হ্যাঁ। এখন আমি তো চালাইছি জলে, ঠিক আছে না? এখন অপারেটর কেন চালাবে? অপারেটর আমরা তোমার ফাউল, আমি তোমার ফাউল, তোমার ফাউল, তুমি ঠিক আছে। Oro sabai kaisa achuk manai, oro hadukgo sabai kaisa achuk manai. Tungbwlang mol phairwk, ha tolani twi ranrwk, lukurok biyal kwrairwk kwrairwk. Twi manthokya bagwi nok brum brum chacharara nanglaijak halogo. Hapangno biyang twi sawi khwna rwnai lama bubak maya wngwi paithak jora lahar kasumani bisingtwino hapangno khwna rwnani bagwi lama kasunani bagwi ma phailaikha tini Killa Noabari ni Molsom Chowmuhani o lahar kasulaikha nwngjaknai twi thanlaiwi. Jora korokma lahar kasui tongma ulo yaksi yagrano malkhung kwchai tongbaima ulo paithago phainani nangkha Killani BDO. Phaima logi logino twi rwnani kok rwui borok lahar rosalaigraka. Phiyaba water pump supply kaya sak jora twi borokni kha dumani hamglak hai hwnwi salaikha borok tai kok rwui kwlangmani fulfill wngya hinkhe taisa road block khlai phirai hinwi kok rwlaikha lukurok koktwma thumnairokni bwskango. Logio saka borokni dukhu dosa poja rwjwi ma tongmani kok bo haino. Tamoni bagwi lahar kasokha, bo jagao kasomani norok? Chwng khe Molsom Lapra Noabari. Oro omo Lapra o chwng kaso tongo. Bai o Molsom Lapra. Tamoni bagwi kaso? Twi maya ni bang twi kwrwi, chwng twi ma nungya, school khichari ma sungya, ang to helper khaijago school o. Khichari ma sungya, chwrai no khichari ma choraya, twi bo ma khokya. Office borok sasi chwngno khichari sungmani sungdi se hwnmaliya ano. Twi kwrwi ni bangwi. Hani bagwi chwng ma kasulaijala ha. Joto takhuk bukhuk khlaiwi, loko ari khlaiwi chwng twi nani bagwi ma kasulaijala. Hwnkhe aswk kwdwkma romwi tamoni tini simi lahar kaso? Age rok bo jagani nwng? Age jaga bo hwnkhe o tola supply phaibo kwdwkma 2-3 mas phailiya. Hwnkhe watwi bayani bagwi kuar bo kisi sao se bati bati gonta se kabo bola thaikhe namani se. Hakhe ma khoklaio. Chwngno o supervisor chini CDPO borok sano ang khichari sungya no mana khai manliya. Borok se yakai maro. Hinkhe tamungwi aro norok lama kaso office rogo thangmaya de, mane resolution rwmaya de? Office o thangmani no tabai borok sai roho, roho nai hobo. Bosi 2 mas kaha tang jora sok nai. Kok bai simi de norok sa na resolution kunu letter de yaphar? Resolution rohani homani no roye yogo, ang roho nai hakhe hoboi. Hinkhe norok o lama kasomani thani o kebo neta rok, MLA rok, MDC rok, montri rok sok phaikha nainani? Sok phaiya kho. Hinkhe office ni borok rok khe? Sok phaiya kho, office ni borok rok. Kebo sok phaiya kho. Hinkhe tabuk se jora bwswk borok rok aro mane kwchakha borok gari gura? Gari gura kwchakha, balsa phirokha, omono phirokha, balsa ba kwchak tongbai kho. Bo jaga kaso norok? Molsom Lapra, Noabari. Noabari. Hinkhe norok khe bo kamini? Chwng Noabari. Noabari ni. Tabuk norok lama kasomani, tamungwi lama kaso hinkhe sabono nasing tong norok? Tini oro omo khe chini Darjeeling kami kwtal, bracket Noabari. Chini yang dokhin hadugo tak jora twi 2 mas twi ma nungya. Oro Anganwadi center bo tongo. Nini khichuri choliya, chwrairok ma chaya. Ekheno omo chwng TWS o chwng bobar petition put up khaikha, to kuno arrangement khaiya. Haini bangwi chwng twi ma nungya ni bangwi tini oro road block khaio. Tini oro omtwi hai ma phainai. Nwng officer rok chwngno promise ma rwnai. Nwng oro supply ma swnanai, oro repair ma khainai, bono khlai maya khe, bono khlai maya khe sani. Dui bar bono supply kaiya kho sani, kai maya kho sani, dui bar oro wai waisa, sari waisa khe twi ni arrangement ma khainai. Omtwi hai promise ma rwnai. Amtwi hai promise ma rwnai, hinkhe supply bo oro kaisa arrange ma khai, supply kaisa ma kai rwnai. Hinkhe tini chwng omo kasomani chwng tini yakaya, nini officer rok phaiwi chwngno omtwi hai promise ma rwnai, supply oro kaisa kaimarnai o Jamlang hadugo, hwnkhe supply kaiwi paiya kho swkang salo duibar khlai oro gari tanki twi ma rw phainai. Haiya khe chwng yakamaya, jepha phaithwng, minister pha phaithwng, DM pha phaithwng, BDO pha phaithwng, chwng omo road block no chwng withdraw khaiya. Ga amtwi hai promise marnai, haiya khe chwng kasaya, aswk ni kok. Tini koitani simi norok oro kasomani? Chwng oro 7ta ni simi chwng oro road block khaio. Nini oro machaya, nini twi ma nungya. Kwdwkma twi slungni twi no ma nungo, leak ni twi no ma nungo. Amo ki kaisa borok lisoni tong deba? Tongmung ya bole musuk si leak ni twi no nungo. Chwng leak ni twi si nung ma tong kha. Amo tma khai tong? Omo tei administrative rok tma khai tong? Haini bang chwng tini lama kasu. Jomo jom tama tong. Hingke office haba nogo, DWS rogo, mane resolution rwui san san kha. Omo waini report rwjak. Tobo phano kuno arrangement khaiya. Tam khaini ba chwng road block khaini baidho. Obligation thang kha. Abo si. Abo si khaini bang. Chwngno amo tei hai promise marnai. Chwngno salo twi tanki kaini khe oro phaidi. Boni tin tanki lomani bisingo no chwngno oro supply kaisa achogwi marnai. Oro Jamlwng Haduk, Kami Kwtal, Noabari o supply kaisa achogwi marnai. Haiya sa chwng omo road block no chwng withdraw khaiya. Nini mung kisa sagra di. Ani bumung khe Bir Sadhan Jamatia. O kami ang Kami Kwtal ni no. Kami Kwtal. Hambai. Omo operator twi riyani bagwi twi sokpaiya. Ano khe sanai kwrwi ba ang bo siya. Ha. Khe tabuk siddhanto wngkha chwng nwng paran borok bai kok saka. Bo norokni dabi wngkha hwnkhe o saka o kaisa kol kai rwnani. Twini mo kai rwnani. Ha. Hwnkhe twini kol kainani to hotat khe kai maya. Ha. Hwnkhe chwng o twi kol kaiya sak, protek din dui bela twi rwnani gosilaikha. Phungo waisa, sarigo waisa, ang Anganwadi jora twi tuni rinai. Je kaiya sak. Je kaiya sak, ha? Je sod. Je kaiya sak. Tai norokni o paran borokno saka, office o kaisa application rwdi ki nok twi mayani, ha? Twi mayani, tam karone twi maya, tam karon norok tini oborot khaikha. Hwnkhe nahai ulo teisa oborot khaikhe nwng dabi wngya wngkha khe. After o tini twini gari bo phaijak, sarigo phainai, jeswk wngya sak omo sebabe khai choli tonggradi. Ha, ang bo nongni abedon ma hwnkhe oro SDO no tei kun salia, directly executive engineer no bai kok sanai. Tini bagwi o oborot no mwthagwi rwdi. Khade, bwrwi rok yathak bai khade. Khade. Oro twi kai rwnai hwnmale rwnai je rwya chwngno sa. Amo no nainani chwng. Karon twi kainani to chwng to tini to kaimaya bwle waisa. Tini yathak jerani. Twi to asoson chwng rwkha kai rwnani bagwi ha. Nok saka khe aro tola o pump tongo, am bai bo cover wngsukya. Ka aro asoson rwkha chwng, kintu amo o DWS ni executive bai asugwi chwng aro phaiwi ar teisa ma nainai. Karon twini bepar, rwdi. O BDO office o rwdi. Oi, tomo to khan ya, dait no. Da, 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 da. Twi de mankha? Twi de mankha twi? Twi manya kho. Tak porjonto manya. Mannai ta? Labo mannai.